Menim Türkiyege bu ilmiy konferentsiyalarğa barğanım er vaqıt pek bir ne qattı qarşılandı. Men o nelerge konferentsiyalarğa şahsiy esabımdan otpuska alıp, davetnamelerni, biletlerni köstersem de, qaytıp kelgen soñ, elbette ki, bir vıgovorlarnen bitti. O konferentsiyalarda men tek edebiyat aqqında, folklor aqqında çıqışlar yaptım. Bu kitiş, bu menim şahsiy qararım, menim, men özüm istegim boyunca ketem. Çünki menim içün nasıl insanlarnen çalışmaq, bu pek müim, dep tüşünem. Ve onıñ reberliginde Yañı dünyada çalışqanım içün pek memnünim, amma onıñ ketken soñ, o ketken soñ menim içün de qalmaq bir, bir türlü bir imkânsız kibi bir şey köründi. Menimce, bu, nu, eñ yahşı reberlerden biri oldı, edi, nu, çünki onen beraber yengil de çalışmağa edi ve o, o, öz hadimlerini añlay edi, hadimler onı yahşı añlay edi ve qıyın olmadı, nu, böyle pek yahşı çalıştıq. Altı yılda bir qaç leyha meydanğa ketirdik. Bu yılı Yañı dünyanıñ yüzyılğına bağışlanğan Yaş nesilge, yañı nesilge yañı dünya adlı marafon ilân etken edik. O marafon çerçivesinde de bir qaç yañı konkurslar, Yaş vaynerler yarışı, Kencilerniñ fikri degen konkurs, er yıl keçken Aile degerlikleri konkursı, balalar içün milliy matbuatlarımıznıñ müzeyini toplamaq, balalar içün studiya açmaq planlaştıra edik. Bazı bir arzularımıznı yerine ketirdik, neticeler kördik. Bazı işlerni yapamadıq, yazıqlar olsun ki.